Czytanie z Księgi Mądrości Syracha. Którzy się Pana boicie, czekajcie Jego miłosierdzia, a nie odstępujcie od Niego, abyście nie upadli. Którzy się Pana boicie, wierzcie Mu, a nie zginie zapłata wasza. Którzy się Pana boicie, miejcie nadzieję w Nim, a przyjdzie wam miłosierdzie ku radości. Którzy się Pana boicie, miłujcie Go, a będą oświecone serca wasze. Przypatrzcie się, synowie, narodom ludzkim, a wiedzcie, iż nikt nie był zawstydzony, który w Panu nadzieję miał. Bo kto trwał w przykazaniach Jego, a był opuszczony? Albo kto wzywał Go, a wzgardził Nim? Gdyż dobrotliwy i miłosierny jest Bóg i odpuści grzechy w dzień utrapienia i obrońcą jest wszystkich, którzy Go wprawdzie szukają.